Lagi. Abang oper ka balakang ko. Ah, tu. Tagak kudo-kudo nan pendek. Jan galak-galak. Oke, lepas. Lempar ka kawan. Ya, sakali je sampai apo? Eh, ka padik kudo-kudo saketek. Lagi. Ka padik saketek. Madam, madam, di siapa je? Amdi. Ya, tarik. Atur aja kan ada. Padik kudo-kudo. Tahan. Kalau iko, kaki suok di muko, tangan kanan di muko pulo. Iko posisinyo. Tapi kalau lah galak-galak kan dulu banyak dah bisa doh. Satu, duo, tigo, tek, tek, tek. Ah! Lagi. Tu, ah, tu. Jadi ndak model iko sen dah. Aduh, ayun ni saketek tu, aduh. Tabayang ndak? Lagi. Tabayang, masuak. Ah. Lagi. Paruik padik, petik siko. Lagi. Oke, sip. Lagi. Tap. Tu, tu. Tu. Ah, tu. Tabayang. Lagi, full. Cepat. Masuak. Satu, duo, tap, tap, tap. Jadi, ado dorongan gerak kalian tu, ado. Gerakan gelik kalian tu harus tabao. Bisa dipahami? Tabayang, Abel? Siko Adam. Perhatikan, Dam. Perhatikan gerakan tangan Pak Etek. Paham? Lagi, mulai. Satu, duo. Tuh. Berarti, tak ambiak iko doh. Kuah. Tabayang. Tu. Oke? Tabayang tu ambiak ko. Tigo tu sajo dulu. Mangarati? Tabayang? Tu. Siko, eh. Perhatian aja. Oh. Jan awak kalau mancaliak senjato tadi tu, karena mental inyo. Geser saketek. Nah, tu, tadi apo? Tu. Jadi, itu nan perhatian tu. Paham? Jadi, kalian kalau dapek ke, iko masak tu nan paralu tap. Itu sen tibonyo. Terserah. Mau model iko, beko ndak ado masalah. Ha. Situ sen dapeknyo. Bisa dipahami tu? Pelan-pelan aja. Agak-agak usahawan, agak ikan ka baju tangan saketek. Tangan ko satu. Ya. Punyo makin kamari deh. Pertanggungjawaban ko di petek nan penting. Lagi. Jadi, so kiri kanan. Oh, relax dulu, santai, relax, relax mungkin lagi, cepat. Serelaks mungkin. Oke. Yuk. Bang. Tak, ah. Kau santai sajo dulu. Sia, sia, tak apa maninju model itu pula, model robot. Full agak lapis dek ke belakang. Tuh. Tinggal-tinggal. Beko kalau lancar kalian tinggal tambah apa sajo lah. Mangarati? Kalian kalau dapek, kalau lah apo di kalian deh, kan tinggal itu sajo nyo. Jadi harus sigap kalian untuk maambiak tu. Ba, itu taraso apo? Jadi aja lincah gitu lah. Mangarati? Dia agak lapih sikit, tangan tu agak lapih. Satu, dua. Ambiak siko kamari. Oke? Kau ambiak kamari. Bisa, ambiak kamari bisa. Bisa pahami? Lagi. Stop, stop. Tuh. Wah. Ah. Di siko si Aldi ke. Lepas ko. Wah. Pas. Lepas. Stop. Harus padek situ tu. Lagi. Satu, dua. Wah, ambiak siko, ambiak siko. Ih, harus sigap. Wah. Salah. Nan ma nan ka nyaman awak? Paham kan itu, itu sajo. Ngarati? Kan itu sajo. Kita raso apo? Oke. Kau tinggal sentak sajo. Klak. Tabayang? Kau dapek iko, kau masuak. Ya. Kan tinggal iko sajo lai. Usahokan iko takunci pado itu ni. Nyo kalau dapek tu. Kamari si panumpang tak ada masalah. Tabayang? Kalau dapek tu. Itu sajo. Kalau dapek di kalian tu. Dibawa kamari. Perputaran tadi tu yang kalian latih. Paham tak? Jadi, samo yang tadi, satu, satu, tok. Nah, tadi. Tok. Wih, itu yang ketigo tu. Ini lepas pada itu, ya. Tok, tok. Jadi ini menjalar. Menjalar semua dia itu. Tu. Lebih cepat irama situ. Oke. Lebih cepat. Oke. Awak mantap. Kita itu pula nanti. Oh. Jangan terlalu. Nih. Oke. Saya lagi berangin gitu. Selesai, langsung masuk dia. Selesai, langsung masuk dia.